บ่าสมชมรีบสัวดอลบ่องๆบ่าวๆทั้งอ้อในกระปุงตุสนาในក្នុង ប្រព័ន្ធ YouTube បាទ ABC ពលឹងសុខភាពបាទក្នុង វេលានេះខ្ញុំបានតំណាងក្រុមហ៊ុន ABC មិនបានថតជាពាក់ព័ន្ធទៅនឹងជំងឺទេណាចំណេះដឹងទេប៉ុន្តែ លើកជាខ្សែ video និយាយអំពីគោលការណ៍ដោះស្រាយសុខភាព và trâu đọc sai sốc cập hiếp bẹp ná đầm bay ao tụt tụt bàn chê chùm nè và bị bố sọc ngay dân khơi chả nè nè để chứ hay quạt ắt đằng đàn chẳng tới ca chờ rơ nâng của vì về mình trâu ca chờ rơ nâng ở thầm mà tụp tụt lớp gọt chia về ọt tụt bàn sốc cập hiếp lo chẳng ngày đấy khiếm bát lực bởi thiên là bọt nình tách vô mà chùm riêng chùn นะឲ្យបងប្អូនបងប្អូនបានជ្រាបបានយល់ពីវិធីដោះស្រាយឬក៏យើងនិយាយថាព្យាបាលតាមហ្មងបាទព្យាបាលជំងឺហ្នឹងឲ្យទទួលបានជាជំនះជាពិសេសសម្ដៅទៅលើជំងឺរ៉ាំរ៉ៃណាបាទអញ្ចឹងនឹងខ្ញុំបាទលើកប្រធានបទហ្នឹងយកមកជម្រាបជូនបន្តិចណាមុននឹងប្រធានបទក៏ជម្រាបជូនដល់នេះជាផលិតផល បាទផលិតផលមកពីប្រទេសជប៉ុនបាទល្អណាស់នេះជួយសុខភាពសពបែបយ៉ាងបាទឈ្មោះក៏ប្រើបានមិនឈ្មោះក៏ប្រើបានបើគាត់ថាឈ្មោះអានឹងយើងត្រូវមានគោលការណ៍ដោះស្រាយថ្មីត្បិតតែនឹងផលិតផលល្អមែនប៉ុន្តែត្រូវមានគោលការណ៍ដោះស្រាយហើយសម្រាប់អ្នកដែលចាត់ទុកថាមិនឈ្មោះបាទក៏យើងប្រើដើម្បីថែទាំណាដូចខ្ញុំបាទអីហ្នឹងប្រើណាប្រើរាល់ថ្ងៃបាទឥឡូវនេះ bà tất chlorophyll chui sầm át chiết bốn chui bọc bòn rụp lìa hà dưỡng lõn á xa là chiết bạch tòng này tất chlorophyll chlorophyll đó á chui sọc của phiếp bà sầm khán là tất chlorophyll tao prao chiếc bạch chăm spirulina maca mấy nhân có chăng đây tất chlorophyll có chăng đây nó prao khi bạch mà ngay chú phải chìa pi lít tất bay lít tất mà ngay bà khăn ông mà cầm rô viên nóng đặc mà đọm chăng បាទនឹងប្រើបងប្អូនប្រើចុះបាទឥឡូវចូលទៅដល់ប្រធានបទលើកយកមកជម្រាបជូនផ្ដល់ជាចំណេះដឹងហើយមូលហេតុដែលលើកប្រធានបទនេះដោយសារតែសប្ងៃនេះយើងឃើញថាមានអ្នកជំងឺច្រើនណាក៏ស្វែងរកដំណោះស្រាយហើយក៏មានការផ្សព្វផ្សាយច្រើនទៀត នៅក្នុងការជួយទៅដល់អ្នកជំងឺនឹងច្រើនក្រុមហ៊ុនក៏ច្រើនផ្នែកខាងសុខភាពធម្មជាតិនឹងក៏ច្រើនផ្នែកខាងសម័យនឹងក៏ច្រើនបុរាណក៏ច្រើនដែលឃើញថាការមានការបច្ចេកញគ្នាបាទរៀងរៀងខ្លួនយ៉ាងទៅបាទផលិតផលនឹងក៏ច្រើនទៅទៀតបាទច្រើនណាស់ហើយផ្សេងៗគ្នាអញ្ចឹងហើយម្នាក់ម្នាក់ក៏អះអាងទៅតាមនឹងបាទតាមអ្វីដែលមានរៀងរៀងខ្លួន និយាយទៅអួតរៀងរៀងខ្លួនបាទអញ្ចឹងប៉ុណ្ណឹងគេអួតយ៉ាងណាហ្នឹងក៏ជារឿងហ្នឹងទៅប៉ុន្តែយើងសំខាន់ខ្ញុំបាទចង់លើកឡើងឲ្យបងប្អូនប្រជាជនអ្នកឈឺនេះយល់ដឹងណាពីរឿងសុខភាពហ្នឹងឲ្យបានពិតប្រាកដបាទជាពិសេសក្នុងការដោះស្រាយរឿងជំងឺរ៉ាំរ៉ៃនេះឯងណាចង់ឲ្យបងប្អូនបានជ្រាបណាអញ្ចឹងឥឡូវនេះកុំឲ្យខាតពេលខ្ញុំបាទលើកគោលការណ៍ បាទនៅក្នុងការដោះស្រាយតើត្រូវដោះស្រាយរបៀបម៉េចឲ្យទទួលបានជាជំនះបាទប៉ុន្តែមុននឹងចូលទៅដោះស្រាយក៏ពន្យល់អំពីរាងកាយរបស់យើងយើងមើលរូបរាងកាយរបស់យើងនេះរាងកាយរបស់យើងវាជាការផ្គុំរវាងសាច់សរសៃឆ្អឹងណាអ្វីផ្សេងៗទៀតបកើតទៅជារាងកាយ អញ្ចឹងនៅក្នុងរាងកាយនោះវាមានប្រព័ន្ធស្មុគស្មាញណាដ៏ច្រើនបំផុត
nơi nó cũng riêng cây bao dương mình nè ấy dương đang ấy miền ở quê dù quê miền thơ miền sơn la miền bẩm tức bẩm mát miền bể đồng miền suốt miền ở quê ở quê tầng o nắng bậc cung cung tới tới chia rụp riêng mùi bật đá dương dương sắc xà thà riêng cây dương đi nè dương thà bậc cá bị sách bị chiếm bị ăn bị chay đang o nắng còn nó chân đâu có nông à sách đâu có nông à chiếm đâu có nông à ăn nó miền sài nè dương dương sắc xà anh chẳng đó bà dương sắc xà lùng ắt từ lớn năng thiết anh chẳng dương khơi tam để dạy ca sắc xà liền số tam bài bộ chia sắc nè đây nè prai cái bàn tròn cong cái bàn sắc xà sau chia đều máu nè cứ tham nguyên miền cao sẽ cá nè thì họ đã lấy tham âm chẳng à mà rứa có suốt chẳng à rứa có say say chẳng đã nguyên miền cao sẽ cá nó sạch thơm âm tầng mù nó cứ tha về chỉ cà đông rồi viên cầu sẽ cà nè đại miền chùm nuôn chờ anh chẳng cái đông thơm họ cả lấy xế coi chẳng này nè sốt từ cầu sừng cầu sẽ cà tầng đại cầu sẽ cà nè miền đó là rob liên cầu bà rob liên cầu hay cầu sẽ cà nó nguyên miền chỉ vượt à miền ở chỉ vượt đấy thì cầu sẽ cà nó ở chỉ vượt miền miền chỉ vượt bà ố bà cầu sẽ cà nó ngóp dương mình bán dương cái miếng nâu tiết tế tàu đài bà đây nè anh chẳng dương tàu sắc xa ở si chùm râu chẳng sắc xa ở si chùm râu chẳng tu riêng cài dương priệp bàn đôi chì crua xa mùi nè tu riêng cài nó priệp bàn đôi chì crua xa mùi khăn ông crua xa nó vừa miếng sầm mà chực khăn ông crua xa miền tà giấy miền bụng mà đái to mà tiệt máu nè họ miền côn côn tài dây nó miền miền trao tiệt ở cái đấy hay cháo miền trao tuột trao luột trao lia chẳng đâu nè nè để ai luôn nợ bán nè đông cái nét tao chưa cấm crua xà mùi mình chẳng mà nè này crua xà nó chia sẻ mà chất rồi bỏ crua xà cái đấy đam bay ở crua xà năng ri chấm ra ăn crua xà năng luôn nợ đòi rồi luôn bán สมาชิก มาเนี่ย มาเนี่ยต้องត្រូវមានកម្លាំងកំហែងមានសុខភាពល្អឃើញទេហើយយើងនិយាយទាំងមូលថាជាគ្រួសារដល់ពេលយើងនិយាយមួយមួយថាជាកោសិកាឃើញទេរបស់គ្រួសារអញ្ចឹងកោសិការបស់គ្រួសារហ្នឹងគឺសមាជិកគ្រួសារហ្នឹងឯងរាងកាយនេះក៏ចឹងដែររាងកាយនេះគឺចឹងដែរដូចគ្នាបែបអត់ខុសគ្នាទេណាកោសិកាហ្នឹងគឺជាសមាជិកនៃរាងកាយរបស់យើងហ្នឹងបាទកោសិកាមួយមួយជាសមាជិក นั่นในเรียงกายយើងហ្នឹងហើយខ្ញុំចង់ប្រៀបធៀបឲ្យយល់អញ្ចឹងបែបហ្នឹងយើងត្រូវយល់ណានឹងត្រូវយល់ឲ្យបានយល់អត់បានទេណាត្រូវព្យាយាមយល់ឥឡូវប្រៀបធៀបមួយទៀតឥឡូវយើងថាប្រទេសមួយឬក៏សង្គមថាសង្គមនៃប្រទេសមួយអញ្ចឹងណាឥឡូវយើងដឹងហើយសង្គមឬក៏ប្រទេសមួយហ្នឹងវាមានក្បាលម៉ាស៊ីនវាមានអីហូហែអញ្ចឹងទៅមានប្រធានមានស្ដេចមាននាយករដ្ឋមន្ត្រីមានអីអញ្ចឹងហូហែមកក្រោមមកលហូតមកអញ្ចឹងទៅប៉
chia sự mai chức ở bao sừng cung năng ở bao bát tê năng chia bị chia chốn bị chia porot ở bao bát tê năng cái đấy mà nè năng ạ nè chẳng dừng gì tập bát tê tức bát tê miền bị chia chốn bao màn chẳng bây giờ kinh thầm nè nó bị chia sự mai chức rứa coi chia bị chia porot lấy bát tê năng mùi bị chia chốn lấy bát tê năng ạ trong bộ chun chẳng cái đó cái đấy hãy bờ sân sự mai chức rứa coi bị chia chốn mà nè nè ở tiêu hoa thạc còn ọt chùm này còn chư còn khoa kha còn ấy anh chẳng bật tê tổng mù nó ở tiêu hoa tổng ọt nên á nâng trâu ở lùng đôi kia chẳng anh chẳng riêng cái này bệnh bản đôi chứ bật tê mùi anh chẳng bệnh bản đôi chứ bật tê mùi đôi chứ sừng cung mùi chẳng chẳng sẽ mái chức mà nè cứ sầm đau tổ lợi ấy này sừng cung riêng cái đó cứ cao sẽ ca nâng ấy nhá này vô lấy chẳng bọn vô lấy cái đấy để chồng chồng bệnh thiếp cao sẽ ca ở bàn vô lấy anh chẳng thấy bàn tha ca đọc sái dừng thử vô dừng thở vừa đấy thôi bắt đầu miền sạch miền chiếm bắt đầu sẽ cao sẽ cao tầng ọt ta vì miền ấy kéo vì cao sẽ cao đấy cái đấy to đấy vẫn và dừng ai vừa bán à lấy dừng vừa chúng priệp thiệp bản năng cho mình mạnh quên ngày pế bắt đấy có chọn priệp thiệp thay tiền ở vừa nếu không xảy riêng thì mùi thì mùi đi priệp bàn đôi chì priệp bàn đôi chì không riêng cay tầng mũ vì miền xảy riêng sợi riêng đại dương hạt organ thì sao ông lấy nó
bà chẳng sợi riêng nó miền sút miền thau miền quẹt giùm quẹt miền bẹ đồ miền cua ba miền sấy to chẳng đây này tăng on đấy hào thà sợi riêng bà hãy cái nông sợi riêng nó về miền sai bản đàn về bà dân priệp thiệp cho mũi thập tế nè cứ về miền khai hãy cái nông khai nó về miền sọc cái nông sọc nó về miền phum ở miền khum cái nông khum miền phum to thì được cái đấy bà hãy to shop cái này rồi viên pi các bạn mà xin khai pi các bạn mà xin rich thế này tàu càng khai tàu càng krong krong khai đắng anh ấy cứ đòi plau thanal plau tức rồi plau cả tàu tạm đắng cái đấy về bên chọn kẹt mình để cùng tạm chẳng cái đấy bà hãy tranh pi khai tàu đó sốc còn chẳng được cái đấy tranh pi sốc tàu đó không còn chẳng đó phun còn chẳng sốt miền plau rồi hô tàu đó plau tôi nó plau khnông prey plau khnông plu sai chẳng tự nó plau chiet highway ấy chẳng na nó tam nó tới chủng này giờ đang cai dân đôi cái này bật anh chẳng đang bay chênh bị muối từ muối về miền plau kẹt miền đại cung về đôi cái này cái nhé về miền plau kẹt miền đại cung đôi cái này à là chênh bị thau mà về miền plau với chôn từ suốt to cho muối suốt nè suốt nó to cho mũi bể đồn cái đấy ấy bể đồn nó mà tao to cho mũi to cái đấy tao đo một quan một lề ha cái đấy họ to tao đo cua các ba to tao đo là vẹt giờ vẹt hay nó sức miếng lâu kẹt miếng đây cung thằng ó bọt miếng sợi riêng ô tiêu ho thả lỡ sợi riêng đi mùi nít về nấu đạch đời lại bị khnề bất đại tôi lấy vì cái miền anh chạy tôn cái cả về tàu chiếc co bạt đấy hay về miền sự thật nó không liên cai đứng thế hay xuống bay tàu co có à thế này bờ co có về miền plau tức này bờ tụ bay plau cô còn miền có plau tức này rồi plau cả này người này tôi hỏi dân á bạn không xảy ra dân nay chắc được cái mình khó thế nè bạn còn xảy ra về ai đại tranh vì liên cai cả nè bà thái dân to có thử miền bà quan chiêm tại đây nên chẳng chung chung priệp thiếp ở bóng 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 bàn dùl thả khả nông riêng cây là bà dân nâng dân thử dùl thả về miền trò răn về miền bà quan kẹt mình đi cũng cứ bà quan chiêm đại nông nông nút về miền chiếm miền sả sài chiêm nế to chọp khả nế cụ rụp khả lấy tăng ơ bì mùi tù mùi khả nế bà ấy bà mình to khả nế chẳng dân thử mạch mình to cái này chẳng miền ấy ban đặt chun xa để chia ấy từng chậm cao cái đấy nhưng chẳng nâng bỏ pon tầm nẹt tầm nón bỏ cao đông cái này tới tới chỉ riêng cài mùi nhưng chẳng sờ rộp rùm tầm ó dương miền riêng cái hỡi và to pì riêng cái dương miền bỏ pon nó dương dây bỏ pon tu tơ tầm mùi không riêng cái hỡi cái nông bỏ pon nó miền sờ rầy riêng nè cái nông sờ rầy riêng nó miền sạch về miền chiêm ไอ้ขนมใส่เมียนเชียมนั้งวิเมียนเกาสกาเกาสกาอังเกาสกาเชียมกอมเกาสกาเชียมซอเกาสกาคลังเกาสกาใส่ดมเกาสกาใส่รบเลียนเกาสกาได้เมียนจำนวนปีแปดสิบทริเลียนไอ้น้องจะเอาหน้ามาจะเอาหน้าแปดสิบสี่เลยแปดสิบไอ้โซนดอลตกดับปีดองปีคราวอันนั้นเป็นสังเลยครับถ้าทริเลียนเห็นไหมนึกจังอายุลจังนะอันจังยังดังเกาสิกาหนึ่งจีเนตตรงในเรียงกายนั่งเองนะเกาสิกาจีเนตตรงสุงกุ้มเรียงกายเนี่ยนะโดยมันดูยืนสองไงใช่ไหมเนี่ยมันดูยืนสองไงยืนจีสมาชิกกระบอกสุงกุ้มจังยืนจีเนตตรงสุงกุ้มไอริจมราอันตรงปฏิอริจมราอันยืนจีเกาสิกากระบอกสุงกุ้มนั่นนะเนี่ยไอจังอาเกาสิกาบอกยืนนั่งจีเนตตรงไอยืนไอริจมราอันเนี่ยไอเรียงกายมวยนั่งไอริจมราอันเนี่ยไอเรียงกายมวยกินพอดไปจมือเนี่ยบ่าปนแต่เกาสิกาคลาก็อายดอลครูธนะมาเอายืนวิ่งได้เกณฑ์อ๋อจำไหนมนุษย์ก็จังได้ก็อายดอลครูธนะจะเอาสังคมได้เวชีมนุษย์มันละอ้อยจังตั้งใส่กรึงเงียนหรือก็จิตเจ้าจิตไอจังตั้งอันนั้นดูคะแนนจังอัดเข้าคะแนนเต็มนั่นมันเปรียบเทียบเอายุลตะมองบ่าเอายุลจังอายยุลบ่าน่ะได้มนุษย์ยืนสับไงนี่ยืนรู้นู้ปึงตัวเลือกเกาสิกาเตียงสรงเนี่ยhay cao sẽ cắt đôi bàn bây giờ chẳng thà về miền chỉ vượt bỏ về miền chỉ vượt việc cao sẽ lập đôi chân kia năng khang cao dạng mách khang khăn ống của viên chẳng đây
nếu việc cất sập hàng cầu nó cất sập đồ kia cái nhớ cái sập tờ hút miền ruộng ấy cái nhà lớn nó lô ấy nè chấm riêng tây tạng nè chấm riêng bị muốn nó lâu cất sập bà đấy nè cái cất lụ phải chờ lụ ấy chấm riêng ấy cất chieng bờ thắt lụ lụ sùng quá đấy bây giờ mở Facebook bị ngày mình đang cất sập đây cái đấy cất sập tại chăng mà nuôi dưỡng nó chăng đôi được kia nè nè ai càng khăn ông nó chăng đấy cầu gà dưỡng cá sấp cá sấp đồ khnien à lấy dân vua lấy kiểu mình chăm bạch quen chăng ai tiệt nè à lấy chỗ tật đó cá đỏ sải phần đấy hay đấy bậc nhom bự vua là lực môn nắng à chấm lực môn nắng phù kim chăng ở vua ở bằng bằng bồn bồn vua làm phí sập hiếp này riêng cài bảo dưỡng kinh chăng nè hay nẹp prai đại kỳ sắc xa sau chiếu rô khơi chăng cả ta đại kỳ rô khơi nắng à bán cái chai nấu cồn cá xịa bà vì bố ca lại chư dẫn bà này ta vì miền ca khô bỏ cả đấy nó không riêng ca dương năng hơi và vì miền ca ca đơ mình trầm trấu cầu sẽ ca bỏ bớt mình trầm trấu bỏ bón kẹo mình này cùng nông luôn khối rư có miền bánh hạp xem xem chỗ tiết đòi xa miền sẽ trấu quay chỗ được nông luôn chạy đảm lạc để nóm ối dừng cất bằng há sọc cửa phía để hơi thao thả chư năng ảnh cái nế nên trong bởi dồn chùn chẳng á đó dừng bịp thiệp mớ khẳng kháu á nấu ta miền bằng há miền mần nụ khôi miền mần nụ chơi cháu miền mần nụ cầm nứt mần lọ miền mần nụ nè xe cường nhiên nế sự văng bao lai ấy bằng plan kê bằng plan ấy chẳng thơ thì hó nế anh nâng đơn kìa chẳng cái nế anh nâng đâu kháu ngày chẳng nắng sốt chia cầu sĩ ca để bồng plain và tiền bồng plain sừng cùm ấy nắng nào vô là chẳng đấy ba nắng trong priêm thiệp ở vô là chẳng nông khluôn dưỡng có chẳng này vì miền cầu sĩ ca các việc bồng plain dưỡng hay sừng nối xua tam mấy bàn viêm plain hay cho xuồng kéo quỳnh tam mấy bàn viêm plain à nắng vì miền trung lai tam nắng kiểu mạnh mình bạch vời qua bỏ sải ấy quỳnh ngái sờp rúm khoác ca ôm rụm sờp rúm khoác ca ôm rụm nè nâng cao của chân này nè họ khăn khăn có đôi kia để ớt khô kia tế khăn khăn có sở rộp rung khoa ca ọp rung được nè hay xua ta cho ọp rung khăn cao về dạng mấy ọp rung khăn khăn về dạng mấy ọp rung cao à nâng cứ dân đăng ấy nè ca này nôm bình dôl bì nẹ chế đăng bình dôl bì chấp bắp bình dôl bì ấy sắp bẹp giáng bè mà nụ khá lá viêm bàn sắc xa viêm bàn dôl bì chì vứt hay về sai cục mới to cái này. Chôm nay à khăng khăng nông nắng, nó cứ thao với ọt bàn từ tua cạo rồi mất tam rồi giặc ca chỉnh chậm. Phù khăng khăng nông đi, nó với ọt miền thôi bắt đầu về miền chịu vất miền ấy, bắt đầu với ọt miền sầm lên với ọt miền ca kết ấy đây cứ à quay sầm khăn bồng phốt về tàu ca chỉnh chậm. À nắng bịa thả chỉnh chậm cầu sẽ ca nắng cứ sầm đau từ lơ ca ở rum ấy rằng nắng ở rum cầu sẽ ca nắng cứ chỉnh chậm cầu sẽ ca. Bà này nó cứ chẳng ai nè bà nó anh nó trong phim chiếu ở ban bên chẳng ai chẳng à lâu kháng nè prai không cá đọt sải ao từ tua ban sọc của phim là o nè nè prai đại kỳ rô khơi hay kỳ nay nôm bà bị vua nè prai nó cứ chỉ nè chế đăng phú nè kim lược muối đôi chia lô vị trạm bình định Hippocrates nè Hippocrates có chia vị trí bản đất cùng pool nâu lơ lố ba có nâu chùm non bò rán có chia chuyên chết Greek nè dân thọp lưu thằng ọc này lô vị trí bản đất Hippocrates chia chuyên chết Greek nâu chùm non bò rán để cao nâu chăm buôn rồi học sắp môn cử sạc rài ba buôn rồi học sắp môn cử sạc rài ba nâng có cao đó là có dựng đằng ấy Hippocrates dựng riêng đâu thạc tì bảo mán đôi chìa tì đọc bì ấy nó sẽ riêng ấy nè có chìa kru pét chìa nẹ kì mi vật chìa hãy có bàn này nôm nè đò kru pét có bàn sở xê nâu ắt tập bót chìa trơn chặt tục thạc đôi chìa cùng bì thạm pét chăng nè có bàn này nôm thạc kạp chìa bà nè ôi vừa trâm trâu bằng phót cứ kạp chìa bà tạm bài thò mà chìa cái rồi mà tiền nó còn miền nẹp prai nhiều lượt bị phục lúc từ tour school snap này nó bỏ cọt là hốt mà đòi càng cạo rum
ផ្សេងៗនៅលោកពិភពលោកក៏យកទ្រឹស្ដីរបស់គាត់មកអនុវត្ត nè bay đá ở sốt nè lục bị chạm bên đất đó Hippocrates đằng bà dừng lọp lứa đằng cái đó một tiết nó miền nè prai chỉ trang tiết còn là khi ông sông lực nè prai mũi tiết nè chuyên chuyên ở mấy càng quýnh nè cứ lục bị chạm bên đất Hippoling Linus Pauling Linus Pauling bên Hippocrates cho lòng mà chia sẻ lục Linus Pauling Linus Pauling nó quan chỉ chuyên chuyên ở mấy hay quan nó quan chia nét từ tuôn ban tiền hoàn học bài quan chỉ nét kimi vật chia phong quan chỉ nét son để phê phong quan chỉ nét sốc của phê phong và chẳng quan có ban lực là từ đây và hai cái này nó đôi cái này và có tha đâm bay phía ba chủng ngữ mối ao về chia tầng sống cứ trâu ăn vật nó cô ca phía ba đòi prà thoa mà chia được cái này cứ quan này dây thả molecular reform therapy để bỏ bài khám ai mà thả cứ chia báo đòi cài đầm râu cao sẽ cá ôi tờ lọc một hiệp đảng vinh nè nãy còn dây chắn đó mà nâng ở quay để quạt bàn này nóm nâng cứ thả quạt ôi miền cạp chia báo đòi chút chút rưu cột cài đầm râu cao sẽ cá cái đấy nè đòi dân vô mà chlô bằng chẳng nâng cứ viên chẳng ai nè ở quay để quạt lực lắng trâu ắt khô trong nam mình thấy sao? Nè ở chỗ này lục Hippocrates còn chẳng ắt miên khô tê, nè còn ao cay đồng rau còn ao chia ba cao sơ ca, nè đôi dương mình cho ăn phải thiệt à, mình nuôi mình đẻ đại khôi nắng cứ chơi mình nuôi, cứ chơi sớm mai trước cái bò sừng cùng chẳng còn cay quát, ao quát vô school ta, nè là bò nắng mình là o à, cứ nhiên nắng mình là o, cái đấy, nắng cay quát ta mình dạy cả học rúng ta mình dạy cả đau chỗ này đắng ta mình dạy cả chia ba nè đôi thà bà thưa sập ngày chẳng cái đấy nè này nòm ở rung mày chẳng tới hay chia bị xe nè chia bà nè nằm miền mình chạm mình đồ chia bà chừng người kinh nghiệm này đắng bài nhạc kinh nghiệm này đắng đắng có cái anh đắng vị thi sát cay đầm râu đắng cay ở quán đắng chết đắng mà vinh liền số chết đắng mà vinh cái đấy anh đắng trong triệt thiệp ở vô chẳng cái đấy đắng có chia cao sạc là bao sừng cùng cao sạc là bao bờ tê chấm nấy à không luôn dương có chẳng đấy có dân thở cay đầm râu chẳng đai cái đấy thở chua chua là cao rồi cả thở cay đầm râu là cao rồi cả ôi việt đa lần vinh nè nó trong trong vừa ôi bong bong phổ lục ta lấy primit đây của bung tu sanh nó ôi ban vừa chẳng bây giờ mình cay dân từ từ mạch miên mà mấy là cao rồi cả việc khôi khát ở đời việc prai pru việc lên lần ấy ở đằng bây giờ mình cay tại mấy việc prong tập tu tâu chỉ chừng người thuần thuần đằng ấy ai bây giờ ở phòng cay thì mấy cả phụ dưỡng luôn nấu đời xa cao sạc ca ai ta cao sạc ca vì chư cao sạc ca vì bộ bật tâu mình bỏ cả đấy miền này thay dưỡng có rong cụ tam năng đấy đấy anh chẳng hỏi bán nè prai quạt lực lăng nè quạt lực lăng nấu cô ca à lâu khi ông bán xong chùm đẹp chún nấu cô ca khăn ông ca đọt sài tớ trâu thư dàng mạch khá nấu khăn ông ca kè đồng râu cao sạc ca kè đồng râu cao sạc ca mình men tầm mùi chùm nó chứ dương thôi bắt đầu dương cay đầm râu cao sẽ ca men có phần tay riêng cái dương đắng á riêng cái cứ sum bố bay từ đói plâu kẹt mình này cung nào không riêng cái bỏ dương đầm bay chlong bị mũi từ mũi chở rắn bị mũi từ mũi chở rắn plâu chở rắn kẹt mình này cung đang chlong khi này tụi quên nhà màu về men đâu nách đâu lại bị cái này đó nhưng chẳng ca đại dương tục đọt sai chua chua cao sẽ ca nú về trâu ca pưng ai từ rơi chở rắn đắng á bố Obama thả lỡ vẹn giờ vẹn nè khi về đâu chừng ngày à đâu đáy về đâu chừng ngày bị cặp bè về đâu chừng ngày bị mọt chắc là bây ở việt từ tuột bán thử mà viêm men bòn chiêm rốt từ nưng à bòn chiêm nưng cứ lâu kẹm nên cung nưng ấy đấy ai chắc cô ca đo sái mình men thắng là lúc cay đồng đầu cầu sá hỡi dướng nè vô tà na một cay đồng đầu cầu sá ở đi cô ca cái trái buôn chùm nói thùng thùng nó không buôn chúng nó chứ miền chúng nó tổ tổ tiệt chẳng hỏi bàn cà đọt sài nắng bàn háo thá trầm trâu bởi dương mình đọt sài chẳng tới chẳng tờ rùi tê à lớp chung lực bà lúc nẹ prai chưa bị xét nẹ tù bàn piên ở Wanda Bell đôi chìa lúc vì chạm bình đất Linus Pauling đại dịch chuẩn chết ở Mỹ
bà quạt quạt sạp nơi chân một con cao buồn này thế đấy quạt tụ bàn pin của nó bài đó tàu bị đỏ bà phần này càng kỳ mì và chia muối phần này càng sản thực hiệp muối hay quạt trên nhạc đi bùn sập hấu ạ tập bắt rồi hốt đó bàn mà mơn pi bòn ạ tập bắt sốt tập ạ tập bắt bài của chia sắc thằng ọ bà đây là nông lưu bị phúc lâu kỳ tù sqal nà hay miền nhạc bài xanh tiết nà sốt tài nhiên dân bì rương sốc hiệp nè hay đăng ca đọc sài sốc hiệp vẫn ta đọc sài được biệt mạch bà tam rồi dạng đi nè bài bàn lực lăng đọc cô ca đọc sài buồn dạng nè đầm bây ở xong bà cóp hay đầm bây ở trâu chùm mùi nâng ở quấy đây chia chùm ngư rằm rầy đồ ai nghe nè vô chùm ngư rằm rầy dân đăng ấy với tòa hành tích tòa hành hùng tích với sao ta tòa hai miền ấy tòa năng à lớp điểm thêm tích kia thôi vậy đó là rừng năng vậy vậy thay một tí ô tư họ thập lâu lâu kẹt mà để cùng thôi bắt là dân thơ dân mấy cái đó lọ bên na cái đó chuột bên na cái đó quân ta khôi đôi cho cái này biết đó ngay về tao khôi dài còn tao khôi chân khôi lớn rồi còn khôi chạp thập năng đây nghe đấy nè anh kêu lời từ họ chẳng nè họ cái nông riêng cài dưỡng có đôi cái đấy bộ bòn chiêm nó cứ chụp lâu kẹp này cô mày anh nó cuông ta khôi đôi cái đấy đây đó ngay khôi đôi cái chẳng còn là khôi lươn khôi chạp tập năng đôi cái này chẳng ở khôi đây cái đấy nên chẳng hay ban cả đó sai nó nẹp trái ban lướt lại nâu chùm nốt đầm bay ở dưỡng xoay dưa là thấy dưỡng có đó sai trâu ta cổ rút cô ca năng hay cô ca nó chứ cô ca sạch chặt cô ca thoa mà chết mà men cô ca che tập đất che tay này dây hãy về mình miền cà bứt mẹ nè cứ cô ca nó cứ cô ca bứt và cất chỉ thò mà chết chẳng cả đó sai thật thường bệnh cả đó sai tìm mũi nè prai bàn chạy thả trâu đó sai tam rỉ cả chu chu cao sẽ cả miền này thả bom pon cao sẽ cả miền này thả bom pon cao sẽ cả cái đấy anh nói ngay đây dân trâu thừa vua cao sẽ cả về trâu cá xa là chết chỉnh chấm nè ban pi à ha phải chạm thay được bao giờ nụ ai phần tái đời xa tại à ha bao giờ nó gọi krup chủng nuốt này xa để chết bẩm pon để miền vitamin phong để miền protein phong để miền rải phong vậy đấy vì ăn miền xa để chết bẩm pon thằng áo nó vì ăn miền đấy đấy đang chăng vì miền ban ấy từng chấm cao sạ rọp liền cao thế nóng nè giờ mở 80 triliền 80 triliền cao sạ hay dương mơ mới xa là chuyện châm dương bàn bà mãn tam cô ca rồi bọn này prái kì ao dương mà ngay bầm pinh đâu xa là chuyện để mình vitamin protein rái chùm nuốn say sắp ra mối bà phết xâm khăn à nâng dây à xâm khăn đi nè đây bà lại phải chơi tao tự tuôn tiên lại bàn bà ngay chùm nuốn đọc bà phết khó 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 nè hay mình lại khăn cho nàng tiệt hay dương mơ mới dương thức bà này phía cho nàng này hà bỏ dương vì mình xa là chuyện châm bị nà mau vì cho nàng hà bà cao acid à hà ao tại tăng pu bong tập bùa nưng bận là xa để chết về miền trào này về ọt bỏ hãy xua thay cho bà dương prăng từ tuổi tiên prăng mấy câu bấm cướp đây đầu cô cá đâu dương prăng từ mấy cả nghe đấy chẳng hay bàn trăng chùm nội ni ở quay để cô cá bật bạc cọt nưng kì trâu xoay như rô mặt chiếu bái đó sải đôi bầm pon cao sạ nưng nè ở cướp cuan lần vinh à cá từ tuổi tiên bao dương giang na từ tuổi tiên tao còn tay dương thầu bật thèm hay bây giờ mình bật thay mờ hay giờ đọt sợi đợi ọt bàn chuột chuột cài đầm râu cao sợi cá dân chư dân ta thương mấy chia cá dân prăng ta đọt sợi bay lẹ cả nạ kẻ hào bằng crab rốt sợi nhá chậm nay à ca bứt nô nè à nẹt đâu khẳng không có dân ọt bàn chui chuột ọt bàn chuột chuột này vậy đợi lấy tham mình bàn chui cao sợi cá khôn anh mà nô đâu khôn khôn ở chạy phong năng nghe đấy bởi vì dân ọt bán chui mà nụ nâng ơi miền sọc cổ phiếp là ớ xưng khâm thà xưng cung riêng cài nâng đào tàu mạch bán ở tiêu hò thà lớp nông cổng cổ xa xa mà chết cổ xa để đùa là ỏi chư ràm rai ỏi nâng nế dân prăng thà ớ thơ cổ xa đi chùm rán ớ thơ cổ xa đi chùm rán ấy cổ xa đi chùm rán bán nế thơ mạch mà thơ mạch cổ xa đi chùm rán bớt thấu bốc quân mà nẹ mà nẹ nè mà nu mà nè miền sọc cổ phép là ó bàn cua xa mùi là cua xa lục ấy chẳng là lục cò cua xa lục cò thì chúng ta bán đó là sơ ma chức là bọc cua xa lục cò nó còn miền sọc cổ phép là ó còn miền chùm nè đắng còn bà cài rô xí thì họ chẳng chất á nghe đấy còn miền sọc cổ phép là ó bàn còn ai từ thơ ca rô xí bàn nghe đấy
hay cho lỡ bọc cọt chứ ấy chứ đôi sai đôi sam phom ỏi bài cọt hồ phong ba ọt phom châm cọt ỏi bà cài phong mà đấy hay thường mấy bạn cửa xa lục cò hòn cọt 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 rít chùm ra tàu bán lấy dân bị chạp chà ra mới là bị chà ra mới đó cái nông riêng cài dân chẳng đáy hay dân chứ hay dân chứ dân ọt phom châm sa mà chất này cửa xa riêng cài dân phong nâng sa mà chất cửa xa riêng cài cứ cao xa ca nâng ảnh hay ọt phom tàu chấm kích à này anh cùng chư này anh cùng chư rưu bầm chẳng tôi lên tháng năm và khẽ áp quản tích nè đã tháng năm và quản bùl tích tôi cũng mọi quản thường tục bê mà hay thường mạch mờ là thường mạch chia ca hơn nó xùm nô cháu chẳng ạ mà xùm nô cháu chẳng mà quản năng chư ở hai quản sau quản tuân nè ai dân ọt phòm phòm chăm quản dân dây mà nô đè ọt chư mình nuôi đẻ chư nó hôm ban cướp cỏ nó cho tụi mò mình nuôi chư tiết ban xa là chết pin nào máu đầm bây giờ cướp phụ mình nuôi đại chư hái về lên liền bà đây về mình men mình nuôi chư hái prang từ tuôn tiến về cầm rò nè người đấy giờ mở ắt dồi ắt ắt có dương ắt dồi tận năng ấy hay ắt dồi tận dương giờ sáu bảy euro cả đỏ sáu đại muối tàu bạc cạp thầm bạc cạp mấy thứ mấy tranh tranh thế cái lấy khác cái tàu bạc cạp hơi mình ta mình prơ đi có con tay ở quay để chỉ cá bứt để dân cùng click cái đồng cá nó chui trên châm cọt ở cọt miền cẩm lăng nè nó trong trong vừa rồi vừa chăng cái này anh nói cái hào thập bẩm pon nô hay đẹp prai cọt ở phơi bảy năng hay đẹp prai dân mơ mơ cọt đại phù phù dân hay bà dân priệp thiệp là quay để cọt bàn lược lắng nè cọt đôi chia cá bứt cứ bê xi cái này à quay đây cà bứt nó cứ việc bứt việc mền phù phù mền nè prai nó cọt phù cọt phôi nè ở toàn năng nè đấy dân ở phòng kết cù trắng ngay dân cả là kết cù rừng xây kết cù khó hòa à quay đây chỉ cô cà thò mà chiết cà bứt rồi bỏ thò mà chiết nè dân ở kết cù ở chấm đoạn năng à năng thì mua chẳng hãy bán nấu con ông cô cà ní nè cầm hôn EBC bán ăn nấu vót nấu cô cà năng cứ shop chun ai cà ăn nấu vót rồi bỏ cầm hôn EBC cứ bán chỉ chấm nè cứ bán chỉ chấm nè vì bữa quay đây dân dân thuế với chỉ cà bứt với ăn bên khâu với cà bứt đấy rồi bỏ thò mà chiết năng người đấy hãy thòm chiết về thở càng chẳng cầu sẽ cá về thở cà hà thở cà sa chiết vitamin protein rải hay về mình group hà bao dương vào group nắng bao dương thở bụng bình bao group trăm bao bình ấy họ nẹp prai để cái lết máu chẳng đấy bờ nẹp prai những cái đăng thảo cầu sẽ cá bao mình nuôi mình đấy so tập group nơi sa để chiết chấm cái miền đồ lết máu ấy bỏ bại thế mà cái trăm bao lết thở ấy và bờ cái đăng thà xa để chiết chín trăm rồi bao mình nuôi group đã hơi nắng mau bị cái rô khơi thằng mình cột lắm mà cái bật lật chia hà bằng bòn mà hay anh ta prà hà bằng bòn chia ba lần chia miền miền trung đây kha thà ao ta prà hà bằng bòn chia ba lần chia bắt đầu nè về tàu che về nhà về xuất từ miền ca vô đang hay che tên này dây miền sầm an này dây đã ở chấm này này dây đang thua ao mình nút đầu tay son chấm này thua ao mình nút lên che và này dây bài đang cứ này dây ba và này dây bị cô ca sát sanh à, bộ phật vĩnh cực ba ba, bộ dân dây mọi cái che, dây mọi cái phi, nè, dây mọi cái lồng ngung, mà đang cứ dân ba ba, bởi dây cô ca đó, nên chẳng muốn đằng dây là dân thập kích, nè, thập kích ở bàn cho nó chạm dây, nè, hay dân ao tàu tàn chẳng hỡi cứ chia ba lên chia, chia ba lên chia, à lên chia nó đâu sao khoác xa được chết, à chia nó cứ nhiều chậm tới thà mau bị riêng cài dương bậc cài thế bàn dương chia đấy nu, bậc công ta riêng cài dương cái smart này chia ấy, à lâu mới chia ba đôi bạch hộp bài đây, đấy, đằng ta đạn tháng năm mà ngày ngày lên tháng năm mày hà học sập crop bằng bạch hộp bài đây, còn ao miền anh châm cao sao ai mới chia chia, bờ mình sập đôi xa tháng năm nó ớt dồi nhớ ớt dồi đó mà anh kiếm người trong phải dồi là mình tập phải tu nè na đấy và nó trong phải dồi ở miền chậm nẹt đắng dương thở che quê nhớ thở kích cú bị cha na ở miền miền bình nha còn che thở chưa nâu ở quay đây về chợ ca mình bật nô chưa ở quay đây chợ ca bật ở miền miền bình nha chẳng ngay bằng cái ở dương liền sốt nè đầm bấy ở dương che thằng thái ta ca này dây nó vừa bật bật hay chung cá là riêng ở quê chậm miền nó ngủ mình được phải lần sau hay vô mà đặt luôn xong bảo mà là nó mau bị dướng vừa ọt kịch mau bị dướng vừa ọt chùm nè hay đây chẳng còn là kìm phây máu mình đang thả đang xây đấy cứ đang phây ấy lần sau chơi chơi là tao đầm xuống lắm của thân nạn đôi xa phây đang tiếp
bà nẹ chết cái mình đã phây rốt tròn chương cái này thế cái phây đá và cái bị chà là ta vừa bận bất nữa anh trong bây giờ chẳng chẳng sở rộp mà quên thá cô ca là bọn nẹ bái để trâu ăn hoát cứ miền này thà trâu tay bọn bọn cao sạc chẳng cùng hôn EBC nè anh sẽ bọn bọn cao sạc nè nè spirulina mà cá anh mới tao thử ấy với tao bọn bọn vô anh vitamin protein rai với nó không nâng ỏi ai mình mẹ ta sai sắp bởi môi một cái bình lớp vì năng tới tiết nè ai spirulina bộ mà cà thiệt vừa lơ năng tiết bị chui cũng lăng chui mà chọp ai xua xùm nô khi ông ta cho anh năng trâu ai khá và khi ông chơi với anh trâu cực tầm mục năng ấy nè bố bông bón với mình tàu rơ hồi nà vì mình ta ô cao sẽ ca cua các báo khi ông xông tốt khi ông mình bông bón thế nhưng bông bón ta cao cao sẽ ca cặp bé cao sẽ ca thơm ai chăng cao sẽ ca bị đốn khi ông ọt bông bón thế cao sẽ ca cặp bình pro start khi ông mình bông bón thế nè thì họ nhớ đó vì ọt miền bạc cạn thế phụ à cao sẽ cao với nâu khúc cả lấy hay vì chăm từ tuôn xa ra chết bóng bón bị dương năng ấy để dương ao vậy quay để dương trâu thuớ cứ dương ọp rung cao sẽ cá ta mà dạ cạp đó nâu xa ra chết bóng bón này ấy à nâng là quay để dương trâu thuớ nè đấy à nâng là xa ra chỗ là nâng nè đấy ồ bộ bộ này có chẳng bộ bộ này có thấu bóng bón này bộ bộ vitamin C nó không nâng có miền này nên đấy còn là dương tha à nếu việc chấm rau việc miền tách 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 group chấm rau chẳng những ta này thay mà đầm bơi một bàn chả ơn nè về sau là canh niêm chi à hà tầng o họ bỏ bụa tầng đó cô được bốn mới có canh niêm chẳng này nè đấy bỏ bụa cao số mới có chẳng này có canh niêm mà còn thả nếu bị chui một pon cao cả chăn cái đấy về tạm bay pan về bay chạy tàu chấm lại tôi tái về nấu nóng cá bầm pon tàu tầng o cái đấy bà vì mình nấu cái nông ca bẩm bòn tàu ngò nó chồng bây giờ chun chắc đó sợ tàu bẩm bòn đó nó còn là bay chạy tàu chúng nó tối tác nhom gì đi nhom gì chơi rùm hỏi bòn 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 nó bàn chơi đẹp và hãy xua thay cho mấy trăm bánh miên cho ra mày được nhom bây giờ chun chắc thà đầm bay bẩm bên nhà group của bay nhà sau của việc khác việc thầu cả đi chơi lớn thầu cả nu chơi lớn thầu cả nu tách à nó bật bay tam cả lại thì sạc và việc đôi dương lăng bật đá lên để nhom gì chơi rùi rùi thà lăng bật đá dương mệt chơi tao mà có bài chứ và phía báo có dương men chết mà các bạch đấy dương thật đăng thầy chỉ ngư nó mới dặn mày thật đo ở ná đạ ở ná đôi bà đá thật đê pla xê thật lăng chú cung thật quay cái thật niệm hoạt cái túi tam pê bà lía tam ọc cá nó đang chẳng riêng đôi bây dương bà nhà chẳng dương men thoảng coi dân tế thật mình rối phía băng mình chia dương dây phía báo phía băng chia đi nghe đấy chẳng có bàn nếu không cáp sắp xài khá bà ca mà múc ấy chìa ba lọp sắp múc khi mà tôi có bà nó bìm ai thật rùi tế nè dường chè dây là tam ca chùm lòng bì ca bọ prai màu tâu à nâng chìa bán hay và ta xa hay rương chùm nét đắng vì chìa ta lọ hay cậu bàn tết đó là bê ạc nó vọt nó cô ca bật bà cót ọt tế tìm tìa đùi lẹ làng quay riêng trước đây thảo anh chè anh chè tôi là làng bật đắng hay school bởi nhà viên vây bắt bị sao thấu đọ khía thấu xùm rốc chỗ nó kê xùm ngó cho mặt đây hãy thấu lút thám tiết ọt miền nâu nì tê nó à chứ ngứ có chẳng đây bà chứ ngứ đôi khi này chẳng bà đôi dân cú pết đôi chỉ nẹ lăng bắt đá cho môi chùm ngư chẳng á nẹ vây cho môi chùm ngư chẳng á bà men chê ta sưu đôi tháo à ní có trâu ở nút có trâu nhưng khởi miền cạp sọp xài trâu chẳng đã hay đó bê tìm phót nẹ bà ọt trâu tâu gót khăn bì cạp sọp xài nâng thòm ra vừa lùng ngông tầng bì nẹ nâng nẹ phía báo cô gót mình cho bác hay chẳng này chê nẹ tớ tu cạp phía báo cô căn đà lên chê ta thiết đòi chẳng có tâu tầng bay tầng thổ hay đó ọt chìa tâu gót thằng bầu phải tam bứt về mền bầu của mền ấy thế về cái lụa tam thò mặt da bao kế bởi dường như là bầu về bầu ấy phù hợp gan là tinh tao gọi hồi bật lên tập hòa lại và nó về trăng thả nẹp chia ba lấy của ọt mền bật bị sao về plep đôi chia mà nung lang quay tập bùng chăng lang bật đau tập bùng chăng còn đang thả đang các bạch ấy à nào nẹp quạt tôi à na say say à na con school hay con chơi tụt quay tụt bay tụt ba tấu ông chơi tụt ban hao mua nẹp đan kĩ đại tấu ba họ nẹp chia ba coi chăng đấy chia hao củ củ kĩ đại tấu tụt bay tụt ba chăng tấu nữa anh đang từ mấy đã tạm chăng chăng ấy bàn ta
dương mình ai bật tu nè na cả đấy sầm khán ta tòa dương chơi chát quý vô đăng bất bật cọt nè chẳng tìm mũi cứ khi ông chồng bị chạy chun thả cô cá là bò nẹp lại trâu bầm bò nè bây giờ nó cứ đối đo chầm này chẳng á đo chầm này tiền nẹp chia ba loại kế đo chầm chầm này tiền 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 nẹp từ tu cà chia ba nè bây giờ nó chỉ mê riết nó ba chỉ mê riết mình mới thà nẹ chư mới đấy nẹ mình chư nẹ đẹp chia bán có thấu ta riêng nặng đấy nó ở bên lẹ liêm ấy thế phù tặng ở đây giống cô che bị nẹ prai đôi chút kia đấy đấy giống bên cá mau che ấy cầm che bị kê đấy che bị nẹ prai che bị nẹ từ tu ban tiền one độ bay đôi chút kia đấy đâu và chẳng khi ông mình tụt tụt ấy thế nè ở bên lẹ liêm ấy thế nè khơi chứ đôi khi ông lấy trăm anh vô lần hoàn mà chả đấy bờ mùi chia từ ngõ này viêm ai tàu ruồi thế hay cô ca là bò nẹp xìa báo cứ dùng miến sơ lật thò đó cô ca là bò nẹp xìa báo vô crom sơ lật thò mà đạ mục đó đạ mục chẳng mạch miến đây tha ảo vây đây dương thừa ní cứ cao sấp hệ rối cứ dương trăng rô mặt số bay thường mất trăng oi ở tại đền chùa nẹp chư chìa bùa nẹp chư đó sống khán cứ chìa à rương lui với chìa miến cao ấy thì tặng dương tặng kế tặng chư ha ơi dương o na nộp tiền để cái chùa cụ pet na chùa dương chia nó o na ba tầm lay lui để ban vô tổ đặt tổ lơ bật lực tập phao tổ lơ tham năng nguyên mình smile đây tầm lay chia đi à tầm lay chia nó vừa thông thế na nếu nhầm trong vừa là vừa chẳng á bằng bằng bộ đại ban chia chẳng ba tầm lay chia về chia tầm lay thông thế ba tầm lay lui yo lui rô ban ta để chỉ vượt rô mạch ban nè rô ban đấy chẳng hay ban ta chẳng quay để chỉ cô ca nó chồng phải vô chun bong bong phụ nữ ban chỉ đẹp chẳng chỉ đẹp thà trâu bẩm bòn nè trâu bẩm bòn hãy chúa xua thà cho thầm bẩm bòn nó group ấy ở group tê bộ riêng cái về chỉ ra chân na sầm bòn mũi để miền plau kẹ mình để cùng cái này quát khoai anh pin thằng ọ nè à lớp chúng lớp cái tiểu học hãy cho bà sân khăn ông cả này thả dương bầm bón này hãy cho bà sân khăn ông cả này thả lâu kẹt mình để cùng nam mui về khôi bẹp đôi thả sự biến vì miền ở hải cục khó này hãy cho biến đang tàu rót tạm nè lâu tiểu học thả lâu bị phun bính tàu xiêm đẹp về khôi họ lán tàu mồi à lâu tức có bom cả à cát có tàu mồi tiểu học đấy thì họ chẳng nè à lâu mờ mờ câu sẽ ca để nấu xiêm riệp nữa bạn ấy mờ biển ngang vô tao đại nà cả tàu nà rồi tàu lâu nà rồi anh chẳng nẹt để nấu xiêm riệp mình ọt bài bà đấy mình ọt bà đấy thì họ chẳng đấy nè bờ bờ đất biển tàu bàn phong anh chẳng à lan thay cái đói à biển có con cái đói đôi vô tao chào tao đấy ọt miền bàn phải giàu ấy thì phù nẹt nôm bàn tao tuôn tiền phong mới đấy anh đang kiếm trong bự vô lo vô lần chẳng trong bây giờ lo chấm này đến cái dương đôi khi đấy bị bắt bờ bờ bòn chiêm việc khôi tài bờ bòn chiếm bịa ban đôi chỉ plau kẹm này cũng nữa chiếm bịa ban đôi chỉ rụt nhún sự mẹ đặc biến biến cứ bộ lật bò làm bòn nè hay cho lâu bờ ste hấp bật ở hải nè rứ có thay trẻ tham mà rối tiểu hó nè mà rối về biết đặc ban thầm ta đọc hiểu rồi cao sắp hiểu rồi cứ đặc tàu ở ruồi tiểu hó chẳng đó họ chẳng mơ chạy mấy cục kia cầu sự càng chạy bị cục kia nẹt bàn tích ấy đâu bàn tích dù khai chăn ám dù chưa tăng ốc ọt miền nam môi chia đấy cầu sự càng đó nè bịa bàn đôi chưa sao mà chiếc cua xa đó nè lâu thì họ đã bái tầm đâu rồi hút bay tràn mà chậm ai mà chậm ai mà ngày đang đã bay pê là hay cục khoan đó miền hút miền ấy thầm thở đó à lâu cầm cua xa đi mà ngày bàn mà côn cho nghe à ha nè hay là hà nó miền ta sầm lo anh tịnh tuổi tê ở miền sạch miền là bỏ ấy tê ấy xạ mưa rồi là xạ mưa pi bảy khai đó bờ nó mình là nút scom scang đôi chân non pol pot chẳng bao mưa là pol pot cái đấy bờ bò mặc tia mà bờ bò mặc tia ấy mình được hạ sầm nẻ đó ấy bờ bò nó ngắn là tầm miền khom cò nó sốt tất tất sốt mà nắng ấy nè đây chòng cắt nó nắng cái đấy ai mơ mơ ao ao cầm lăng giằng mày ca ao cầm lăng mà nơi chư slap nè nè đây đi cho prang tao lui khla ai khla chẳng tao
nếu prăng ta ruo ôi ta ruo nâng ruo với bán hâm đôi chân vô ọt xa để chân chấm nạc lạ hâm nạc lạ chư ni chư nu ai nà slap slap tớ nà ruo ruo rút vì thế này nà bởi vì thế này nâng nâng sâu quay sẽ dùm lạp á bà prăng thơ thằng chân á bà đôi sọc ngay ô cái bên đây nè rốt bát ở linh mà đây nè nó sẽ dùm lạp á mình thoa mà ra đấy nà mình thua ọt ôi hô vấy dùm lạp tiệt lên chân này đấy chân hãy ban trong bật dồi chun trong bật dồi chun bong bong bộ này ban chỉ điểm chân đấy thả rương rương à quay đại dương trâu thưa này dây về rương chìm ngư dân quýnh chìm châm cao sạc cá nó cứ thả dương trâu tay bắt đầu xa để chết bầm po này group của hà bao nhiêu gọi group tê bìp đôi nhom nhom bìp mình chân đấy cao sạc cá là bọc group xa mũi để quạt chư ai năng nè ở tiệc cua sát đập nè à lấy chư ai tơ tung o ai chẳng cầm cua sát nâng ruộng mình cao dường này coi chẳng đại riêng cài bao dường này nếu bị trôi trôm tàu ở hơi phù cầu sẽ cao với anh miền anh chậm nô nè anh chẳng à quay đại chỉ câu cá cứ trâu chỉnh chậm nâng cứ mình khẩu tê bẩm bò nâng cứ ọt khẩu tê dường vô tàu bị cha là na lần quỳnh sầm ra bong bong bồn bồn đại miền chừng ngư chư làm rai vậy bây giờ mình bẩm bòn dường ao cầu sẽ cao dường mấy hay à ca chia pi chừng ngư nâng dường về ọt đằng tam bứt át cầm băng đâu bị còi cà chía cứ nè riêng cài nè chỉ nẹp xa năng sọc ngay dường sọc ngay đi chia sẻ sọc ngay mà nu mà nẹp cứ miên ca rồi liệt miên ca tập bào nó không luôn năng chờ ơn mà ngay đó bọn ta riêng cài về thứ ca sắc luôn ai là một bình ba à mê rốt à vay bà hai chú mũi bạc thì đi chú mũi parasit chú mũi virus ấy vì chơi tàu vay tới hết mình cài rồi liệt tới bọn ta riêng cái chơi cài một mình thế nè anh chăng à là liệt có là liệt à cài có cài thế nè à cài có cài chăng thua ao về mình lùm nâng mũi sma tôi là dạ phiền nè ô mà rồi liệt đắp à cài một mình có đắp thế nè bọn ta xua bị hướng nè cài nè nát nè cài nè cái dừng vậy thà riêng cái nè cài nè nè chù chù bà nó dừng vậy rằng cho riêng cái nâng chìa nè nè riêng cái mình cao gì cả cao gì cả ta riêng cái nâng bên dây nè bên chơi bên đây gì nè chìa cao gì cả ta hãy chẳng cao gì cả nhé chú chú lăng ấy nên hãy cho cao gì cả mình cầm lăng chú chú lăng bàn bì nà mau vì bàn cầm lăng mau bàn mau đòi chìa magic rư cầu mau bì nà mau bì tấp rư cầu mau bì nà vì ọt mau bì tấp ấy tê phù riêng cái dừng riêng cái mà nu mẹn riêng cài tiêu và đa bà ăn bà prom ấy để từ tua là hà tấp bê nó khơi cho ai thế riêng cài tỏ đuột nè riêng cài dương ní tỏ đuột đại tràn đại chân năng chấm ăn nè hay đại chồi mót tập bia cặp bè của biến cắn đầm bay bắt đón xa chết một con từng trăm mà nâng bàn ban mà mẹn nó khơi cho ai màu tê ở tàu ruồi tê cái đấy ai chân đầm bay chui chùm rung ở việc chặt chia nè nè tòa là dương bổng bình của bà dương bưng tòa lơ xa là chết nhìn châm vì à hà dương nâng vừa ọt cục hay đó ọt cục tớ xa mặt đập hiệp này cạp xa ông bì ca rồi liệt bà châm ngày nâng vừa Obama tha rồi liệt đọc đọc bê xa bàn tập bổng bấl rứt có bàn tập rắm họ xa rồi liệt đọc tiết xa bàn tập rắm tiết chẳng xa là rắm ạ xa là đọc ạ và mình chẳng ấy ở tiêu họ thả lỡ rồi liệt phải chăm ngay thập pram cho lớp sa ban thập pram ấy chém quyền nó so rồi liệt pram ngày này sai tiết liệt đọc tiền đòi sa cao quay và hạ cái này rồi viên bạn thấy hay nâng virus hay đừng một bòn cà phê bỏ gì đấy chém liệt đọc tiết chém à cà sa rồi bỏ liền cái bàn pram anh chém nó so rồi liệt đọc tiết đọc bộ phim sấn pram đấy đấy ngày đấy bộ pram tiết về là đọc hay chỗ bệnh chân rồi ngay ạ, ở tiệm họ bà sẽ cầm một hiệp chân rồi ngay ạ, tôi vẫn bệnh đây. Dù tôi rồi liệt căn đằng tàu chập đám đánh, ao tàu chia chùm ngư hời, ti bông phớt cao chùm ngư bắt đầu, năng chân cái đấy. Mà năng chân à, năng chân đam bay thường mất, nè, ao miên ca sắc mà tôi khné rồi viếng ca rồi liệt, hời nâng ca chia sắc bay là nguyên tàu thừa vẫn bệnh, tàu chùm nuôi riêng cái. Trâu chùm nuôi đen cài. Này cho đầm bay chùm nuôi đen cài thật thường mạch. Trâu rô à hà chẳng bàn về chánh. Múc à hà bòm bòn máu nâu sở mây tùm nợp dơm nâng anh. Bà cùng ấy miền à hà bòm bòn bì nà máu. Nè bái kì rô khơi chẳng á. Dân thảo dốt là nâng á. Nè dân thảo dốt. Nè.
hãy bơ mình dốt dương thầu riêng sâu nè men dương mình dốt lấy dương chơi ta này dây tập đi tập đa no mà kia ọt chơi ngày đang mùi thơ mùi tiết à kê mình chơi nó người rương mối bắt à khuôn ấy với ọt chơi đại à khuôn ấy với ọt chơi đại bà vậy năng chăng này chăng ấy bàn ta lên đi sờ rôm nè của pê về liền năng dây tầm mập này năng bộ màu bà đây bộ chọn ngồi bằng bằng bồn bồn đồng bàn vô là bàn chơi đẹp này chăng ấy cả mờ ní men tại nè chữ đấy cứ nè nè đẹp chia ba kế của thầu mờ đấy ở miền chấm nè đấy nè hay được dùng giấy sờ thoa để cáp chia ba nè cầm sờ thoa rồi bóc group pê rồi bóc nè chia ba nè à quay đây sầm khắn nó cứ chui ao mà nuốt chia à nắng chia à vậy là dân tàu thuê môn kề đối với ban chẳng chúng ban xong ngay ao tại tại chuẩn tề máu chúng ban kết ruồi ra dài thà thâu thâu thưa giờ mất ao mà đung nè nắng chia mà còn là tề máu phiếm khi ông xua bị hai phẳng khi ông ruồi ra dài khi ông ta này khi ông làm bọc nhau mẹ khi ông khu các bạn bọc nhau mẹ nè để khi ông ta thâu quay ở ní thầu đã nu thầu phải chơi nhà nu nữa thầu thơ giảm mạnh à na thầu phá ở sốt à na một trăm bách cứ không riêu không nông năng scan rồi sai vậy khu các bạn năng chơi mouse scan bạn này đôi computer nha mà đăng rồi sai vậy thầu quay vào lò này thầu thuê anh chơi thầu ao giờ bao tiền chơi thầu chỉ người thuê thầu nọ tổng tỷ bảy sân nghe đấy họ chỉ người đi suốt tập chỗ suốt à lần đại khát thầu tập bồm sân kiếm ao tập bồm sân cái đấy hãy chậm quay che chậm quay cho nè scan rồi sạch màu nó bằng ba rồi sạch màu nó bằng đôi bẩm nón trong ao thơm mát ao để cho nó bàn chia mật men thả chừng người nè thấu nè đại khát thấu chia ba là đi nè đại khát thấu che thấu thơm mát tinh là bọc nhung prà men chăng tê men đập bay là lui chăng tê ba lui nó men sầm khăn ấy na na mà vậy bắt đầu mình nuôi mồi lôi men bắt đầu về men chờ riêng nâng chặt tục chờ riêng trời một cái ba dân thảo đăng trắng đăng thảo lấy chừng người đôi pin mà sao lấy nhiều để quạt thực chiều xuống chúng ta lấy thử lấy chừng người đi bằng toàn đại khát thử bơm thực chiều xuống chành vừa bơm trắng đấy định bán họt nghe đấy hay bắt toa pin nắng pin prau bật lên tập hồ tập tiết đập bay ở xuống đang quạt sa nghe đấy dân men này thế đó dân chua lên trắng hay dân che tận lụa ở ruồi bị đai vậy mấy ba bố nè để đi cái chậm này lấy cái trăng chia đấy hay cái chặt tục thầy dương đấy chị nè phía bán có kê thầu của rụp dương đấy cái trăng xuôi giờ bao lấy dương mình ao giờ bao kê kết tận lụa đòi mình kết đường ao cái chia mày cả anh nó có khóc ba đấy bởi vậy chấm bơ ba sọt ba đấy ba hay dương mà ruột nâu mà này ngay dương từ họ ba thử ấy mày cùng họ bon đặc luôn tớ đó của mình nuôi mình vô say tớ nó vô tập bon hình ba nó chân dương không từ họ ba thử ấy nó chui mà nuốt với chuyện riêng là ò, nó vậy thôi bắt đại dạng na cả đói, nó sợ bài đừng ca chui nè tì nè, ba chân là đời sao mau cho anh biết chân mà mau ta hỡi trong bát cô thưa ca bình vô bằng hai tẹt tôn từ nâng chồng nói tì môi nấu cô ca là bọn nè prai nấu không cả đọc sai sọc cập hiệp nè, cứ bầm bòn nè bầm bòn cầu sẽ cá chỉnh châm cầu sẽ cá ốp rúng cầu sẽ cá ở bàn khăn bầm phật bà chân cầm muốn EBC dùng miền bờ lật tập hợp ở nặng nhé bà hay phe chúng nói tỷ pí tỷ bay tỷ bốn nâng thua cả phe mà phe nè vô mà chuẩn bị chú nói bỏ bàn chơi đẹp nhé bà bị phua quay na bà quay na phua theo cáp bị vô lại bàn ắt bị vô lại bàn xin chúng râu từ lớp bảy hà sốp phe này bà chân là lớp sông ốc quân tràn bà hay bong bồn từng ở để bàn tu sơn á chưa chạm thà bàn vô là bị chúng bắt đầm nặng cầm muốn EBC hay chui share video to kia nè chỉ bị say nó cứ thà chui nẹt được tí để quạt có bung tại rong chạm cá chui nó phẩm đăng thà từ rong chạm nơi nè bị cua chìm mũi nè nè dục bao giằng mấy kia có bung mà chư nè rô mình khơi nè mình đăng thà ta trâu nè nè chỉ để ao dục bao trâm trâu bứt bạc cát nè chân dừng chui share to kia nè đập bay chia có so là cầm bà bon cơ sol bà bon cơ sol sầm khán này mình đúng mình đẹp đấy complete sầm bon đấy thưa ấy cái đó cứ kết bởi đường bon hành ba nè ta cái này dừng sầm ba anh đang cứ như mình lo tê chỉ vượt cả một ba thôi nhé chúng ta trừ năng với ở trong chỉ mui nè
nè để ao dục bỏ là nó vừa mau bị ấy ban chấn dừng sắc xa mới và mau bị ấy ban ban dừng sự làm rải à nó chung cáo với tệ tôn rương năng ấy ca pro prit mình pro cả đây bị chết ở tây tắc ấy chẳng thử nè chẳng hay ban dừng không xong bìa lời tư xong lần quên mình tục bon son tổ rô ấy khô đấy nè cứ việc xuất tài chia cam lọ cam mà cọ cao bị môn màu hơi dừng khơi nhớ khơi nhạc lá mơ sai vì ố dù chè đăng mà nhạc lá mơ đọc đón đăng miền đây tham ách phong bởi nhà với ọt đôi kia hay xua ra mấy bánh chìa cam khô khá điên chẳng với tệ tôn rương chẳng ai như rương có sol năng anh bà chẳng xong ọc quân chẳng nát xong chìm biệt đế chùi chạy chạy sai vì ố to to khá điên hay xử mẹ bong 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 tặng ọt đại trâu ca đọc sai bánh hà sở cục hiếm lê tu rồi sắp nộp nông năng miền hơi nế xôn xôn đọc bí cao bẩm bấy đọc muối mà phải pram nâng xôn đọc pi cao bẩm bấy đọc muối mà phải pram xôn đọc pram cao bẩm bấy đọc muối mà phải pram xôn bảy sáu bẩm bấy cao bẩm lên bẩm bấy một tiết cao bẩm bấy đọc muối mà phải pram bà xôn xôn bảy bẩm bấy cao bẩm bấy à số so, à chia sẻ sôn bay bầm bay lên bầm bay hãy cao bầm bay đập môi và phải bầm lên được nè nó cái tối đó còn là sôn bay bầm bay thay lên bầm bay cái đào người tiệt bà chân sông ở cuốn sông chùm rìa đấy chuột cái nè chùm nói tìm pi và tỏ tiệt nhưng để gì chùm nói tìm bồi nè chùm nói tìm pi tẹt tôm tôm đang hôi bầm quan chìm rồi nè sông ở cuốn sông chùm rìa bà.